Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. BJP candidate Omar Singh Tisoke Haipen Ajok Deitor Office Salong, Deitor Area Malompen, Ningche Parong Pondrinti. Wo signify pli arni lakhain koratrok Darbagore Mese constituency angkang along, Deitor BJP Office along BJP ke hai Ningche Parong Pondrinti. Kedamtang jangmi puni phai inkoratrok arni Lok Sabha General Election Karbi anglong angkang pi along padoponlo. Lapen pini wo signify pli arni ki vote election result piponlo. Labang soang bong pen BJP candidate Omar Singh Tiso haipon detlo. Lasi pini Deitor area malom ke haipen ningche parong ponlo. Nasonsi Deitor polling ke kangadong polling rangsari polling taradong polling atum chingrum pet pensi ningche parong ponwintilo. Pini aprangsi perangke bitung rompan akiro biparpik lo pini nitum ningarong parpik pipon ma pini June tarik ke thomarni tarik pli pini labangso MP kilit pini dak Karbiang long angkang BJP bench parti dun sar Omar Singh Tuso alangli ke hai karjulong pen nitum dak Deitor angkang lapen Dorbagori Ladak nilitum ningarong cipi lo alang li kehai penajok. Lasi pini coro parpik lo nitum dak Dorbagori local emisi mate education em sar Richard Tok bi alang li phanda coro parpik lo alang li nitum phan misen kapin khat pon lapen misen nitum phan kethan pon apot nilitum alang li phanda kiropilo lapen anparta Karbiang long kacari pon akethe CM Dr. Toliram Ronghang Sar Apansitame Alangli Pantani tum dak Dorbagori mate dak Deitor local committee hoipen Alangli Pantame nitum suri surya kardom pajerlo lasi nitum ningarong pik pen ajoksi pini ladak nitum pini todawada bajiner cap pen nitum pini non anta nitum cekakelang office along se nitum do se pini la ke hai nitum ningarong cipi dun long lo lasi nili men lake Daniel Rongpi la pen dak Deitor local committee president igla chalo Bukajan Higher Secondary School Counting Center Counting Kechokche Ajok Hurchodut. Wo signify player ni Dipu ST Parliamentary Constituency Aparman Bukajan LA Angkang Bukajan Higher Secondary School along Counting Center Counting Kechokche pu ajok Hurchodutlo. Sonsi Khakrajan LP School PS Lakha Trokebra Hini A vote box open arrow pupen ajok ingpu pedetlo. Bonta puthot counting judet pen aphisi box ingpu thu detlo lapen ajok rat atum ningkang samsi chepaklang ponlo lapen vote percentage ke batta chetonti pusi rat atum pen chethan pon Karbi Anglong Sen Supplier Association Kasa Lapen Sen Moholder and Supplier Association SMSA atum angbong ke claim kedam kachetonte alam ki ke klang Lason si sangti Adam ke solapen sangti kawipen penang an akisung thekpon longlu. Bontang sangti ke ponji aphan kenang sot alo aron choklim dokok aphita kopia potsi mohol daratum gari khang etpen o form thidun laplo pusi lamthe klangpon labang solam theke klang lake kasa tumpen mohol daratum aphan akoi piponlu labang solong akenang sot kachelang dun nangji lake forest department atum henlo bonta forest department atum pen alo aron choklim aphita koson pen si mohol daratum o form kithi lapen kelang dun pen gari ke khang et ki chokche pusi kasa tumpen lamthe paklang pon cok tapu pita cok lah pini ne tomnak Karbiang long Sen Supplier Association pen pini dak ani kang sam manja centeren salong ni tomnak angat kotana nang phonang kok ba accident nang phonang kok puthak bangke ni tum ning duk lo pos ning duk ma putan te ni tum Supplier Association atom methang agari bhara chu NMC ni tum la moholar tomalong santi thap dam pen tipi chalan do et api sitame nili tum agari bang dak SMSA union atom semet pet presiden secretary tumang la tumang ini bidilang no tewarsi lahai tipi jalan do et api sitame lahai gari bangke along le tum bakhang mon cek lo athema an forest long aja keding same handak man tame nang pun lo tame dak wan olang tumang dak kopi ko son pendong ma tha kopi tong chok chelang le tum arom ti thek damlong lo ne
alang letum la sogari bang dak SMS office pen dak nang paciru jar lo la pen isi bang ke mingduk lo patumi isi backing punanak lo la tum SMS e phamang letum honde don lo je Karbi Anglong police tum same la tum ada patumi meeting do so meeting ke do pena teng mate dak illegal tax kabohaya son nang nak lo ati malang ling tum ke damang ke lang tot lo jadi tum ke law and order dame nili tum reading do ko ajo ini ang letum mang ke ciparukasi la gari pan anda melang letum hang lo la pena ko ning duk subang lo alang tum genuine maholdar pan same alang letum paklem long le non dak do bom president secretary tum ke amhol davi islamate secretary bang mohol do same hala bang ke royalty jitiun is 90 lakhs abad dolang letum ke ala kala royalty ki chokli matum abang pan same lang tum ke kam pa choklem long le honde dun rong te lang tum khamkhe dun rong ti kala tum da kosom se royalty lang tum government royalty han kachitu theklang CM Sarj tame parnisi konselong tame ningjelo som tame arjulong lo la sopu thak bangke je bangjok tame gari bange khanglong le tame kangfu bangke kali det nei kuse alang li man tame jai pon tame non la gari ke kangfu pu dakali analo siwang lo le tam dak naro sini dak pa doret non la gari bangke tipi chalaning khan eda fis tame driver ari deng ben chilap si dak manjarens bang kewan mangalang tumang dak tipi chalan abi ko jodi silang mang dak mang akoy wan sami kena dap alang litum lahai tipi jalan doma abe bang kelang si cek dam lo de hadak ko fama book long sami kena arrangement se kan khanma kalau soa office of BO tum signature ki doma kantor sana doma sob kena details mene asap utha ke ini klang tek dam loin bon sami ningi duk bang lalo alang litum dak kopi ko sami dak wan lo sami ni litum hanmange parne sinanga chingwai ni tum nanghang he kamali ni tum tame 16,800 ke nili tum ke nam pon Dimapur ni tum market chodam eli tum pulas ni tum nam ni tame alang tum nang jor jung lo ni tum ki jodam dim long ni tum nam dam lo tam ni tum hamang ke alang tum ke portfolio bens ni tum ke nang panam to ya bidilang tum asolang no bidilang no nang apa claim ang ke nili tum supplier hobe mang ke ning duk lo pasi mane portfolio ke bangyo phanta eli tum panamun la pengya ko munit phangke songe claim nang ne son bodilang no bangke ndak mena Karbi hejana aposi ni ku ibang lang no me prabjing pen mane la he bodilang no do aname kasi fisrak ki phansi melhen ben mane dak social media thengno pe mane than pachini lo alang le to